Pas kamu tidur, otot-otot di tenggorokan kamu tuh santai banget, sampai jalan napasnya jadi agak sempit. Jadi, waktu kamu tarik dan buang napas, udara harus berjuang lewat jalan yang makin kecil itu. Nah, karena tubuh kamu tetap maksa dorong udara masuk, jaringan tenggorokan yang lagi lemes itu jadi bergetar. Dan itulah yang bikin suara ngorok muncul. Sebenarnya sih nggak bahaya, tapi kalau dengkurannya parah, bisa jadi tanda kamu kurang oksigen pas tidur. Jadi kalau ngoroknya sampai kayak gergaji mesin, mending cek ke dokter ya. Oke.